Si nos tomamos el tiempo para observar la naturaleza y sus organismos vivientes, nos daremos cuenta de que en todas partes se revela la belleza. Todo obedece a un orden natural y todos los procesos naturales están en armonía. Belleza es la expresión de este equilibrio de la naturaleza y salud la consecuencia natural. Durante las últimas 2 décadas, la tecnología de las microondas que se utiliza en el servicio radiotelefónico móvil ha destruido este frágil equilibrio más y más. Desde hace años sabemos, y ha sido demostrado científicamente, que esta radiación electromagnética de alta frecuencia produce daños en la salud del hombre y la naturaleza. La carga de la radiación aumenta dramáticamente con la expansión constante del bosque de antenas del servicio de telecomunicación móvil, con la incorporación del UMTS y el continuo aumento de la potencia de transmisión de las antenas de televisión. Nunca antes el hombre y la naturaleza se habían visto expuestos a una fuerza destructora tan poderosa. El alcance de esta radiación técnica antinatural es difícil de estimar. Sin embargo, hoy ya sabemos que será catastrófico si no hacemos algo para contrarrestarlo. Y que en el caso de que la tuvieran sería muy reducida. Vamos a ver qué pasa. Voy a colocar esto en el microondas y con este aparato de medición vamos a comprobar qué radiación tenemos aquí en este lugar. Se oye un leve zumbido. Aquí hay un pequeño campo electromagnético. Ahora hay una interrupción. Ya volverá a comenzar. Con un método tan simple se puede comprobar que la fuga de los hornos microondas, que todavía está dentro de los valores límite, y los fabricantes de hornos le restan importancia, penetra incluso a través de paredes de hormigón. Estos valores límite no han sido estipulados según criterios médicos, sino según las posibilidades de la técnica y lo económicamente rentable para la industria electrodoméstica. Cada alimento tiene su estructura molecular natural. Tomemos este tomate como ejemplo. En el horno de microondas se destruye esta estructura. Debido a la alta vibración, estas 2.5 mil millones de vibraciones por segundo, durante todo el tiempo que está encendido, destrozan toda esa estructura. Si lo consideramos desde el aspecto químico-físico, todo está allí. Se pueden comprobar las moléculas, las vitaminas, todavía están allí. Lo podemos comparar con una casa en la que todo está bien ordenado y sus habitantes se sienten bien. Y de pronto hay un terremoto. Todo se sacude, las paredes se derrumban, los muebles son aplastados y destruidos. También allí, si miramos bien, podemos reconocer parte de los muebles y decir, sí, todo está allí todavía. Ya no está en la misma forma que antes, pero está todo. Solo que, ¿todavía querrían vivir en esa casa?
Uno de los argumentos principales de aquellos que afirman que los alimentos sacados del horno de microondas no son nocivos es que en los alimentos todavía se puede encontrar, aún después de su calentamiento, todos sus componentes químicos. Incluso con frecuencia se afirma que, por ejemplo, la vitamina se mantiene mejor que con los métodos tradicionales de cocción. Sin embargo, no se toma en cuenta en absoluto que por la alta frecuencia de la radiación se destruye totalmente el orden molecular. Y es la estructura natural la que realmente determina la calidad de un alimento. Además, nuestro cuerpo necesita esa estructura molecular natural para identificar la estructura molecular de una materia como beneficiosa para él. Y se sigue afirmando que la microonda también forma parte de la energía solar. Sí, el Sol tiene su espectro, la microonda también. Pero sin duda, la calidad entre la radiación del Sol y nuestra radiación técnica es diferente. Porque el Sol produce vida, mantiene la vida y propicia la vida. Eso no lo pueden hacer las microondas. Las microondas destruyen la vida. Was machen denn die Grenzwerte für einen Sinn unter solchen Umständen? Evidentemente, algo no anda bien con la calidad. Y bajo este aspecto, ¿qué sentido tienen los valores límite? La radiación técnica no concuerda con la ley de Paracelso, en la que la cantidad determina si una materia es venenosa o no, porque los valores límite se determinaron con esta base. A partir de este valor límite ya no es dañino. Esto no funciona, porque la radiación técnica no es una radiación natural. La ley de Paracelso solo funciona con la naturaleza, no con la técnica. En la técnica funciona otra ley, que es la ley de Petkau, que dice que una pequeña dosis durante mucho tiempo es más dañina que una dosis grande en corto tiempo. Als eine große Dosis über kurze Zeit. Die Mikrowelle basiert auf Wechselstrom. La microonda se basa en la corriente alterna. La corriente alterna es una energía que desde hace más de 100 años sabemos que es venenosa. Eso ya lo dijo Edison. Él dijo que la muerte está en la corriente alterna. A pesar de eso se implantó este tipo de corriente. Dennoch ist diese Stromart eingeführt worden. La corriente alterna cambia continuamente de polo, es decir, la polaridad cambia según la frecuencia con la que es pulsada. Hay un impulso por esta frecuencia alterna, negativo, positivo, negativo, positivo y así sucesivamente. Ultraschall wurde erfunden, ursprünglich im Zweiten Weltkrieg, die feindlichen U-Boote zu entdecken. El ultrasonido se inventó durante la Segunda Guerra Mundial para descubrir a los submarinos enemigos. Ese fue su origen. Se trata de una onda de sonido que es emitida y cuyo eco nos devuelve una información. Recién a partir de los años 70 se utilizó como ayuda en el parto y para controlar el embarazo. Y estaba pensado para ser utilizado en embarazos de riesgo, para poder aclarar ciertas cosas y obtener la información necesaria para atender el embarazo o también el parto. Sin embargo, en el interín nos encontramos con la situación de que el ultrasonido se ha expandido tanto que hoy en día forma parte de consultas de rutina. Nunca fue pensado para esto. Es un negocio altamente lucrativo. De toda la industria de los aparatos de radiografías, son los aparatos de ultrasonido los que han tenido el mayor porcentaje de crecimiento cada año. Y cuando se tiene este aparato, hay que amortizarlo de alguna manera. Es decir, tenemos que usarlo, piensan los médicos, para recuperar la inversión. ¿Cómo podemos trabajar con semejante radiación técnica y poner en peligro a nuestros niños, aunque solo exista la mínima sospecha de que esta radiación pueda tener un efecto negativo? Piensen que se trata de un embrión muy pequeño que está en desarrollo de apenas unas semanas. Las células se desarrollan totalmente protegidas en el útero y los órganos todavía no se han desarrollado.
donde ocurre la sensible división de las células. Y allí venimos nosotros y nos internamos con una radiación técnica que en la naturaleza no existe, en ninguna parte, y que no está pensada para eso. Esto quiere decir que este embrión está totalmente desprotegido para hacer frente a semejante radiación técnica. Quiere decir que no se necesita mucha imaginación para darse cuenta de que si justo aquí se están dividiendo las células, digamos para el desarrollo del corazón, o para el desarrollo del cerebro, o para los órganos del tacto, si justo en ese momento de la división las alcanza la radiación, el proceso es disturbado, impedido o reducido. Eso es evidente. El embrión todavía no tiene protección alguna, en el sentido de un sistema inmunológico. Todavía no la ha desarrollado. Es decir, si yo, como persona adulta, soy sometida a una revisión con ultrasonido, eso no es tan peligroso como cuando se somete una vida no nata a una radiación técnica. La inocuidad de los exámenes con ultrasonido nunca ha podido ser probada. En realidad, algunos estudios demuestran que con el ultrasonido es más probable la pérdida de un bebé que si se renuncia a este. Todas las autoridades reguladoras importantes de los Estados Unidos, como también la Organización Mundial de la Salud, recomiendan no hacer exámenes de rutina con ultrasonido. Cada vez más médicos, naturópatas y terapeutas previenen sobre las incidencias nocivas de la radiotelefonía móvil. Apelan en conjunto ante las autoridades y la población y exigen, por ejemplo, una reducción drástica de los valores límite y un paro total de la instalación de nuevas antenas repetidoras. Personalmente, me resisto al término de electrosensibilidad, porque sabemos que la radiación electromagnética produce efectos en nuestro cuerpo. Simplemente es así. Básicamente, nuestros cuerpos son sistemas electromagnéticos. Todos aprendemos que la transmisión se produce por conductos electromagnéticos y electroquímicos. Es decir, que la pregunta si nuestros cuerpos reaccionan en forma sensible a la corriente eléctrica o a la radiación es una pregunta totalmente retorcida y extraña. Claro que lo hace. Si no, no podríamos vivir. La pregunta clave es ¿cuál es el límite? ¿Dónde existe una radiación adicional? ¿Dónde además una posible radiación modificada que ya no corresponde con el patrón natural? ¿En qué medida nuestro cuerpo ya no puede integrar en su sistema esta influencia a la que está expuesto? ¿En qué punto un estímulo exterior conduce a que nuestros cuerpos ya no estén en condiciones de producir la estructura correcta? Esto difiere de persona a persona, y por eso sería mejor que no hablásemos de personas electrosensibles, sino que más bien nos alegremos de aquellas que todavía tienen un cuerpo, a pesar de las radiaciones técnicas, que son lo suficientemente fuertes para construir una estructura sana y vivir sin estos trastornos. Durante años, la industria de la telefonía móvil desarrolló una estrategia de mercado dirigida exactamente a este grupo, sabiendo muy bien que un día pertenecería a los usuarios más grandes de teléfonos móviles. Y solo por razones económicas y avaras ponen en peligro nuestro futuro, el de nuestros hijos. Y este solo hecho es, a mi juicio, un crimen contra la humanidad. Und das allein ist meiner Meinung nach ein Verbrechen gegen die Menschlichkeit. La industria de telefonía móvil obtiene más de la mitad del volumen de su facturación de los niños. Por eso colocan las antenas, preferentemente cerca de las escuelas. Pero los niños y adolescentes son más sensibles a la radiación que los adultos, porque tienen un cráneo más delgado y la radiación penetra más fácilmente. Tienen también un sistema nervioso más sensitivo y un sistema inmunológico menos robusto. La división de las células es mayor que en los adultos, por lo que los daños en las células se esparcen más rápidamente. En 2005, la Asociación Médica de Viena emitió directrices para el uso de teléfonos móviles. Aconsejó a los niños a renunciar totalmente al uso del móvil,
con lo que se adhiere a las recomendaciones de las autoridades de protección contra la radiación de las sociedades danesa y británica de lucha contra el cáncer. El estudio Reflex también demostró que con el uso de la tecnología de microondas no solo se obtienen efectos térmicos, sino también atérmicos. Pero no se trata solo del calentamiento, sino se trata de que el efecto atérmico cambia las estructuras de las microondas en el proceso de calentamiento. Este efecto de sacudida destruye la armonía ya en los electrones, después en los átomos, después en las moléculas, después en las células, en toda la sustancia. Sacamos a la naturaleza de su armonía, es decir, la enfermamos, y la naturaleza solo puede vivir en perfección y manifestar perfección cuando está en armonía. Efectos de esta armonía perturbada se encuentran, por ejemplo, en los bosques que están en el campo de influencia de antenas de televisión o de teléfonos móviles. Aquí se ven claramente los daños típicos ocasionados por una antena combinada de televisión y teléfono móvil, que durante los últimos 20 años ha sido modernizada constantemente. Una parte de este bosque ya no existe. También al otro lado del valle se ven los efectos de la radiación antinatural de las microondas. Encontramos las hojas de las píceas más separadas de lo habitual y árboles muertos que con frecuencia son retirados, y el observador obtiene así la impresión de un bosque intacto. Esta ladera detrás de mí se deslizó este verano, y puedo imaginarme muy bien que fue por los efectos de la radiación de la telefonía móvil, porque esta radiación actúa aquí en la atmósfera como un horno de microondas. O sea que las moléculas empiezan a vibrar y a moverse y solo se necesita una pequeña lluvia sobre esta ladera, un tiempo mojado y ya todo empieza a deslizarse. Este verano hemos observado, aquí en Suiza, que las laderas se deslizaron en todas partes. Llevo viviendo más de 40 años en esta granja y no recuerdo que esta ladera se haya deslizado jamás, a pesar de que hemos tenido fuertes lluvias. Pero desde hace algunos años tenemos aquí en la torre de alta tensión una enorme antena de telefonía móvil y otra más sobre el monte Zug. Y puedo imaginar muy bien que estas dos torres indefectiblemente influyen aquí en la naturaleza. Cuando pienso que este árbol lleva aquí, en este lugar, toda su vida, y no tiene forma de evadir esta radiación de la telefonía móvil, que día tras día está expuesto e indefenso, me entristece que nosotros, a las personas, permitamos que esto le suceda a la naturaleza. Y aquí no se trata de miedos vagos, simplemente se trata de que amo la vida, las plantas y los animales, y que me siento comprometido con esta creación que nos fue regalada para que la cuidemos y protejamos. Y a veces, cuando contemplo los ojos brillantes de mi pequeña hija, me pregunto, ¿qué mundo le dejamos como legado a nuestros hijos? Algún día nos van a preguntar, ¿por qué han permitido que la vida sobre este planeta fuese amenazada, a pesar de conocer los peligros de esta tecnología? ¿Y qué les vamos a contestar? Mi petición es que utilicemos nuestras fuerzas para mantener y reconstruir un hábitat que verdaderamente sea habitable para nuestros hijos y las próximas generaciones.